bonswar, byenveni pour en lot progranm Tet a Tet tanto, kot nou pou zwenn Msye Ralph Volcere, enn bann dimoun ki pe lite pour legalization of medical cannabis. Msye Volcere, bonswar e byenveni dan nou progranm. Pour konmanse, eski ou'n deza fimen oubyen konsonm kanabis? Bonswar, Emmanuel. Mon le remersye ou pour envit mwan. E pour reponn ou kestyon, larepons se wi. Mon'n konmans servi kanabis atraver fimen depi mon ti annan apepre 16 an. E la mon annan 57 an, mon ankor pe servi kanabis atraver sigaret. Akoz ou obsede avek sa plant e dapre ou son bann verti? Obsesyon kekfwa en mo en pe for, me selman mon kapab dir pour dir mon agresivman advocate legalizasyon kanabis pour toulede medisinal e osi pour rezon rekreasyonnel, OK? Mon pa'n zis leve en zour lannmen, deside pour dir mon pou al donn lanmen, akoz i napa zis mwan ki pe fer sa isi. I annan en kantite lezot dimoun. Annefe, i annan de milye aktivis ki pe sey pouse. Me pour de rezon ki parey ou konnen, ki mannyer sosyete annan de ler i get dimoun. Akoz si ou le, kanabis in ganny en bad rap dan lepase. Prezan, en kantite dimoun i stand fer mannyer pour zot. Mon dir zot sa bann closet cannabis activist. Zot per pour vin devan. E mwan, ler mon'n dekouver tou bann verti kanabis, mon'n fer tou mon bann resers. Zisteman, donn nou en pe sa bann verti. Les mwan eksplik ou en pti pe listwar kanabis li menm. Kanabis ti legal li, OK, dan bann lannen 1900, 1800. Me se te boner dan bann lannen 1906 ki lalwa an Amerik ti konmans pase pour fer kanabis vin ilegal. Sa senpleman akoz bann dimoun ki ti involve dan bann prodiksyon ronm pa ti pe vann zot ronm, e zot ti lobby bann politisyen pour fer kanabis vin ilegal. E kanabis sa lepok ti pe ganny servi bokou par bann African American e osi bann Meksiken. E zot ti pouse pour deklar kanabis legal, pour zot kapab vann plis zot ronm. E se koumsa ki ti konmanse pour kanabis vin ilegal an Amerik. Ou'n anmenn en petisyon devan Lakour Konstitisyonnel pour legaliz kanabis medisinal. Akoz? Rezon ki mon'n anmennen, e i dan mon petisyon, e mon manman i ganny Alzheimer's. E ler i ti Langleter, dokter ti rekomande ki, akoz bann dimoun ki pe viv ek dimoun ki ganny Alzheimer's, pou konpran ki mon pe esey eksplike, zot agresiv, e zot pou leve nenport ler dan lannwit, e zot pou marse, zot pou tous tou keksoz. E vreman, ou bezwen en 24 er sirveyans lo zot. Me dokter Langleter ti rekomande ki nou donn li kanabis konman en lefizyon. E mon ser ti fer sa. E pilil ki ti ganny preskri pour li, ti fer li vin konman en zonbi. E ler i pran sa, ou war pour dir i ti vin en espes zonbi. Me ler i pran son enfizyon kanabis, i gard li kalm, i pa agresiv, e aswar, parey nou dir, i dormi byen parey en pti baba. I pa leve pour li marse dan lannwit dan lasanm. I dormi byen, kalm, ziska bomaten, e ler i leve osi, ou war pour dir i napa okenn stress lo li. So, si ou le, sa konba ki ou pe anmennen, se en pe pour ou manman? Wi, wi, byensir, pour mon manman e pour tou lezot dimoun ki bezwen servi kanabis pour rezon medikal. E mon kapab dir ou ozordi Sesel i annan en thriving black market dan medical cannabis. OK? I annan dimoun pe enport kanabis oil, lezot prodwi kanabis, sorti Sid Afrik, under different label, ler zot vin avek dan zot valiz, e i annan en thriving black market dan medical cannabis isi. Kot dimoun pe vann sa bann pri egzorbitan, e pe fer ta larzan lo ledo bann dimoun ki malad e ki bezwen sa. E ou konnen, ou sak fwa i annan bann prohibisyon i annan en thriving black market ki leve. Forex osi ti parey. Ler ou ti pas lalwa, ti dir ou bezwen zis 400 dolar pour ou kapab vwayaze. Nou ti annan en thriving black market. Apre ler nou ouver, black market in mor. E pandan letan parti inik, ler bwar ti vreman ganny regulated, ti annan en thriving black market pour lalkol, labyer, Guinness e letou. Me ler keksoz in pli ouver, black market i mor. E pour nou kapab touy drog Sesel, OK? At least redwir li depi son eroin, depi tou lezot, OK? Nou bezwen tire, akoz i dan black market pour le moman. Kanabis Sesel, i la, i dan black market. Me eski ou krwar pour dir bann dimoun ki pe defann legalization of medicinal cannabis, petet zot pe siport the thriving drug business in Seychelles? Dan en sans, wi, OK? I annan ki pe fer li atraver linyorans, akoz zot pa konn ase lo sa plant e son bann benefis medikal ki i anmennen. E i annan ki zot annan bann benefis ki zot pe gannyen, alor zot fer zot azanda pour zot lager kont legalizasyon. Me, Msye Volcere, ki kantite dimoun e lekel ki ti, pa sa nonm non, ki ti siny ou petisyon? Eski se te, ou konnen, usually nou asosye kanabis ek bann dimoun rasta and whatever, se te bann dimoun the low class, oubyen ti annan low, middle, higher? Ou ava sirprann, Emmanuel, lekel bann dimoun ki pe siport sa kanpanny kanabis, OK? I annan dimoun sorti dan tou sekter popilasyon, profesyonnel, ou name it, eski bann dimoun ki, e menm annan dimoun ki dan Lasanble, lo Cabinet of Ministers, ki siport sa demars pour nou ganny legal kanabis Sesel. Selman zot pa le vin devan. Zot pa le vin devan akoz ki mannyer sosyete pou get zot, ou konpran mwan, akoz dan lepase, kanabis, si ou le, in ganny portre konman en keksoz ki vreman mal e danzere e ki pa ete ditou. Be, lefe ki ou'n fini fer ou petisyon e ou'n anmenn ou zafer an kour, ki ou ekspekte? OK, nou ti pe fer petisyon pour komansman pour montre sa lafors, sa sipor ki legaliz kanabis i annan dan pei. Nou'n anmas apepre 10,000 sinyatir, OK? Me apre, i annan en konsern ki si nou pran sa bann petisyon, nou anvoy devan, e serten dimoun ki'n siny sa petisyon, i dir pour dir zot riske ki i annan serten problenm ki ler zot non i ganny regarde. Alor nou'n tenir sa petisyon, e sa petisyon nou pou servi li pli tar dan en case ki nou pou anmennen an kour pli tar pour rekreasyonnel. Be, dir mwan, Ralph, selman, ou en sitwayen ki konn tre byen bann sitiasyon ki nou pe pas atraver, bann fleo e tou. E la, ou pe rod pour legaliz kanabis. Eski ou pa pe anmenn en lot vis, en lot malez lo sa ta ki nou deza annan? OK. Emmanuel, en bon kestyon. I donn mwan sans pour mwan met kanabis an perspektiv. OK? Nou annan nonm vis, OK, nou annan lalkol, nou annan sigaret. OK. Resers syantifik in prouve pour dir kanabis pa adiktif. Kanabis, ou pa kapab vin overdose lo kanabis. Pour ou kapab vin overdose lo kanabis, fodre amwen ou'n konsonm en pick-up 3 tonn kanabis, ki enposib, OK? E napa en sel dimoun, ni enn, ki'n mor akoz konsonmasyon kanabis isi Sesel e dan lemonn antye. E ler ou konpar sa avek lalkol e sigaret, ou pa kapab konpare, OK? Lalkol i responsab pour apepre 100,000 lanmor pour konsonmasyon direk. E sigaret, li, i responsab pour plis ki 500,000 lanmor tou le lannen pour konsonmasyon direk. E kanabis, zero. Napa en dimoun ki'n deza mor, OK, akoz in konsonm kanabis, OK? E kanabis i annan en ta lavantaz. Akoz ki mwan mon krwar nou devret legalize kanabis Sesel, se pour nou kapab met sa problenm eroin anba kontrol. Toultan ki nou kit kanabis konman en krim, sa problenm eroin pou kontinyen propaze e nou pou zanmen kapab met li anba kontrol. Mon le azoute osi ki lager kont drog Sesel in fail. Pa'n al okenn par. La nou'n fer en lot lazans ankor, ki nou'n donn li plis ki 40 milyon ankor pour li travay ek sa bann problenm. I zis larzan taxpayers ki pe gate. Par kont, si zot legalize cannabis, legalize cannabis i vedir pas bann regilasyon pour kapab kontrole ki mannyer cannabis pou ganny servi. E pour le moman napa sa. E marmay anba laz ki ganny afekte cannabis, konmela i ganny akse avek cannabis. Akoz napa regilasyon. I annan en black market. OK. Be selman, Ralph, eski ou pa krwar pour dir ler ou'n legalize li pour de rezon medisinal, nou pou kree bokou, bokou, bokou dimoun ki malad, zis pour li kapab ganny sa cannabis, ki finalman nou pou pran dan en sitiasyon kot nou pou dir, annou legaliz li sovazman? Non, be en boug pa zis malad koumsa kot dokter dir i ganny kanser, oubyen i ganny Alzheimer's. Bann dimoun ki pou servi cannabis pour rezon medikal, zot pou bezwen preskripsyon dokter. OK? E i annan lezot model dan lezot pei kot ou ganny en kart, en medical card ki dir pour dir ou ganny drwa annan akse avek medical cannabis. E regilasyon a fer provizyon lekel bann landrwa ki kapab vann sa bann medsin. Byensir, se bann farmasis ki pou kapab dispense sa bann kalite medsin. I pa pou en keksoz ki ou pou al aste over the counter dan laboutik Endyen, parey ou kapab ganny Panadol la konmela. E en lot keksoz ankor ki cannabis pou fer, ler zot legaliz medical cannabis, se lavant Panadol pou fini. Pli bon painkiller ki annan, se cannabis. E eski ou krwar pour dir bann sitiasyon lemonn, cannabis and all the rest, i pou met presyon lo Sesel pour ki en zour sa i vin en realite? Non, non, i enportan pour nou gete ki pe pase dan lezot landrwa lemonn e kestyonnen, pour nou demande, be zot pe fer sa, pe fer sa, pe fer sa. Me nou isi Sesel, nou bezwen fer keksoz akoz nou krwar pour dir li osi pou anmenn serten keksoz pozitiv pour nou. Si ou get otour lemonn, OK, ou get par egzanp Letazini, en legzanp, i annan 28 leta ki'n fini legaliz medical cannabis. E i annan en dizenn ki'n legaliz pour rekreasyonnel. Le 1er Zanvye, nou'n ganny California, ki pli gran lekonomi, OK, dan US, dan le 52 leta US, li osi in legalize rekreasyonnel. I ti'n deza legalize medikal. E Kanada, konman nou pe koze la, pe prepar bann lalwa, bann regilasyon pour li legaliz rekreasyonnel an Zen e Zilyet sa lannen. E son Premye Minis in fer en interview ki ase enteresan e dir zot stratezi pour legalize, se pour zot kapab protez bann adolesan. Bann adolesan, parey ou konnen, se bann zenn adilt, bann zenn marmay, ki nou dir sa zot anba laz, ki pe grandi. E sel lenpak negativ ki konsonmasyon kanabis i annan, se lo laservel ki pe devlope. Si en marmay ki son laservel pa ankor fully develop, i konsonm kanabis regilyerman, sa i kapab enpakte negativman lo son devlopman, son laservel. Me dan Sesel pour le moman, nou napa okenn regilasyon pour nou protez nou adolesan, nou marmay ki anba laz, pour anpes zot servi kanabis, apard ki proibisyon ki pa pe marse. Wi, ben, selman, ler ou gete, ou pe fer ou demars pour legalize, e i annan lezot lorganizasyon e lezot dimoun ki pe fer pour proteze, pour fer sir ki i pa ganny legalize. So, sakenn pe donn son versyon. Ki mannyer ou kapab klarifye sa ozordi? Non, ben, kwa ki kler la, i annan de trwa lorganizasyon ki sorti, e la, pour le moman, mon'n war ki zot in pull back. Akoz lemonn pe montre pour dir kanabis, OK, pe ganny aksepte iniverselman. E sa bann dimoun i la, zot pour zot protez zot lorganizasyon. Akoz si demen kanabis i vin legal, bokou sa bann lorganizasyon pa pou egziste dan lafason ki zot egziste konmela. Zot pa pou ganny sa kantite larzan ki zot pe gannyen pour le moman. Akoz i pa pou neseser. Alor, zot bezwen kontinyen dir ou pour dir kanabis en demon, pour zot kapab kit zot lorganizasyon marse e kontinyen ganny taxpayers' money pour zot depanse. Ralph, ou en paran, ou annan zanfan. Eski ou napa okenn lafreyer ki sa ki ou pe legalize ozordi, demen i pou refoul lo ou zanfan ki pe grandi? Mannyer, mwan mon annan sis fiy. OK? E ki vedir ou pou ganny pti zanfan. Mon pou ganny pti zanfan. OK? Mwan, mon pe lager pour nou legaliz kanabis pour egzakteman sa. Pour mon pti zanfan pa vin en viktim demen. Akoz pour le moman la, nou pe dir i en krim. E i annan en black market ki pe operate. E bann Escobar, zot pe kapitaliz lo sa sitiasyon pour zot fer gro larzan. E sa bann larzan ki zot gannyen dan biznes kanabis, prezan zot invest ankor dan biznes kokain, dan biznes eroin, dan plis krim. E zot annan kontrol sa lendistri. Mwan ki mon pe dir ek gouvernman, annou tir kontrol dan lanmen kriminel. Annou legaliz kanabis, pas bann lalwa, bann regilasyon, ki mannyer i pou kapab ganny vann, lekel ki ganny drwa annan akse avek, e ki son nivo, son lafors, e fer sir, e i annan kantite model dan bann lezot pei ki nou kapab sivre. E met sa kanabis anba kontrol, en fason ki manrmay ki anba laz pa nobou ganny akse. E la konmela napa okenn kontrol lo la, e ou pa konnen lekel ki pe aste kanabis, ki laz, e ki kalite kanabis osi. Son quality osi i enportan, ou war. Konmela zot pe vann tou sort gonaz, e dimoun pe konsonmen, e pe afekte nou lazenes. Ben, Ralph, ou pran sa konman ou shan batay pour legalize kanabis, ou pe fer bokou travay, ou pe esey convince gouvernman and everything. Me selman letan ki nouvel i dir ou pour dir en zenn in ganny arete pour posesyon enn ou de sigaret kanabis, ki ou panse? Be, Emmanuel, be, pour lalwa Sesel, anvoy en dimoun dan prizon akoz de sigaret kanabis oubyen akoz en pti ponnyen kanabis, sa li menm en krim sa. OK? Ler ou gete lalwa, akoz nou anmenn lalwa. Nou anmenn lalwa, sirtou bann lalwa kriminel, OK? Pour nou protez bann dimoun ki pe ganny abize, pe ganny fer ditor. Si ou'n vole, ou'n kas en lakaz, OK? Ou'n afekte en dimoun, OK? Si ou'n pik en dimoun ek en kouto, ou'n afekte en dimoun, alor ou ganny penalize. Me ler ou fim en pti sigaret kanabis, ki ditor ou'n fer dimoun? Me sa i en sitiasyon absurd. E in ler pour nou, bann dimoun entelizan dan sa pei, war pour dir pa fer sans pour anvoy okenn dimoun dan prizon pour kanabis, akoz ler ou anvoy en papa dan prizon pour kanabis, ki annan de, trwa zanfan, lekel ou krwar ki soufer? Se sa zanfan ki ou'n tir en per de fanmir la, ki annan en travay, ki anmenn manze lo latab, ou'n met li dan prizon pour 1 an, pour 2 an, 3 an. Sa en krim sa. Ou'n deny en piti son papa, ou'n deny en madanm son mari, ou'n deny en nyes son tonton, ou'n deny en frer, en frer, en ser, nou bezwen get li dan sa loptik. E in fact, by met dimoun dan prizon pour kanabis, ou kree plis problenm ki ou solve. Me eski ou krwar Sesel in pare pour dekriminaliz sa drog e evantyelman legaliz li? Be sanmenm sa ki nou bezwen konmans en konversasyon serye lo la. Pour nou, la ki nou pe fer ozordi. Egzakteman, pour nou prepare e pour nou edik sa pep. Annan kantite dimoun i dir mwan kont kanabis. Prezan mon dir li, be akoz ou kont kanabis? I pa kapab dir mwan akoz i kont kanabis. Zis li'n tann en zafer, prezan li vin repete. Mwan ki mon pe dir, annou pa per servi nou televizyon, ki la in pli liberalize, pour nou edik dimoun lo kanabis. Akoz kanabis, sooner or later, nou pou bezwen legaliz li. Akoz sa bann problenm, sa bann progranm kont drog la pe fail sa. I pou kontinyen fail. Akoz nou bezwen rod en lot solisyon, en solisyon progresif, OK? En solisyon kot nou konnen pour dir kontrol i dan lanmen lotorite, i pa dan lanmen de trwa kriminel. E nou bezwen konmans get li dan sa fason. Ralph, dan ki kategori kanabis i tonbe? I en drog danzere, i kwa? Bann lalwa ki nou'n gannyen dan lepase in klasifye drog, in klasifye kanabis ansanm ek bann drog danzere parey eroin, avek kokain e lezot. OK? E apre la, zot in declassify li en pti git. OK, zot in fer, zot refer to cannabis konman en soft drug and the others konman hard drugs, OK? Mwan toultan mon'n dir pour dir kanabis, OK, dan son laform natirel, i pa kapab en drog. OK? En drog, pour mwan, se en prodwi ki'n sorti dan en laboratwar, oubyen ki'n ganny process dan en lakwizin. OK, parey eroin. Eroin en drog. Akoz eroin in ganny process from plant poppy, epi ou'n ganny son lapoud ki zot servi. Ler mon annan en pye kanabis kot mwan, mon deside tanto, si mon annan en pti latet fer mal, mon le dormi byen, mon al dan mon zarden, mon kas de fey kanabis, mon met dan en tas, mon met en pe delo so lo la, mon prepar en lefizyon, parey mon fer dite sitronel, mon bwar, ou pa kapab dir mwan mon pe konsonm drog. Ou war? E se la kot i annan sa anomali. E kantite dimoun ki pa'n pran letan pour zot al aprofondi zot konesans lo kanabis, zot osi zot in zis anmas sa ki zot in tande pour dir en plan kanabis i en drog. En plan kanabis pour mwan i pa kapab en drog ziskan in ganny anmenn dan laboratwar, in ganny process e en prodwi in ganny tire lo la. Wi, en lot kestyon se ki nou'n vwar kot dan dernyen dyalog an direk ki ti ganny fer lo la, en kantite dimoun i kont, me selman, e ou ki ou ti pe met devan se resers. I annan resers e statistik Sesel lo danze, lo konsekans kanabis ki dimoun in pran? Manuel, les mwan dir ou, pour dir nou, Departman Lasante, the Health Ministry, napa okenn record ki zot kapab montre pour dir kanabis in afekte okenn lasante okenn dimoun dan Sesel. Napa, akoz i pa egziste, e kanabis pa afekte okenn lasante personn. Me par kont, mon bezwen fer resorti, tou keksoz, si ou abiz li an tro, si ou al a lekstrenm, i pou annan en lenpak negativ lo ou. Lalkol i parey, sigaret i parey, disik i parey, OK? Si demen ou deside ou anvi abiz kanabis, definitivman i pou annan en lenpak negativ. Me sa i swa personnel, i pou afekte ou, i pa pou afekte personn. E mon le fer resorti osi ki si demen nou legaliz kanabis pour rezon medisinal e rekreasyonnel, OK, i pou en win-win sitiasyon. OK? Ki mon le dir par sa? I pou anmenn larzan dan nou lekonomi. Akoz gouvernman i a kapab takse e i a ganny larzan taks pour al kot Minister Finans pour nou kapab depanse, pour nou kapab invest dan bann lezot proze e progranm. OK? Touris ki vin Sesel, konnen ki kantite viziter ki vin Sesel, i le fim en pti sigaret kanabis, me laplipar zot pa ganny sa lokazyon akoz i ilegal e napa dimoun pour al rode pour zot. En pti kantite ki ganny sans annan akse avek. Me ou konnen konbyen de milyon dolar pou ganny kite deryer, zis atraver en touris i vin Sesel pour se, dizon, 5 zour, e i fim senk. Wi, ben nou pa pe kree en lot, la, nou pe legalize kanabis, an menm tan nou pe kree en kartel finansyel, kot petet i annan bann dimoun laba deor ki'n fini pare, zot annan the best pour zot vin anvair sa market avek. Mon kontan demann mwan kestyon. Me tousala, se nou gouvernman ki pran kontrol lo la. Bann regilasyon a ganny met an plas, bann lalwa a ganny met an plas, ki Seselwa ki a benefisye avek sa lendistri kanabis. Akoz Sesel konmela, i annan kantite manrmay ki plante kanabis. Mwan, mon konn bon kanabis, pli bon ki kanabis ki nou gannyen deor. E nou, nou ava met dan nou lalwa pour fer sir ki napa okenn Sid Afriken, okenn Ameriken, okenn Angle, personn ki vini e vin capitalize lo sa lekonomi kanabis ki nou anvi kree dan nou pei. Msye Volcere, mersi bokou pour partisip avek nou. Vwala, se ti Tête à Tête avek Msye Volcere. Si pou legalize oubyen non, sa i reste a vwar. Mersi, randevou semenn prosenn.